pagawai adat, nan paik ka garan pokok, nan tahu cadiak pandai, nan arif bijaksano, tahu dek angin nan ka baseng, tahu dek ombak nan ka basakuang, tahu dek lidah nan ka maipok, tahu dek atok nan ka macucua, tahu dek payan kato sampai sarato iriang dengan iriang. Balun takilek alah takalam, jasako 30, alun liek lah tamakan, rasonyo lah tibo di dalam tubuah. Yang ambo hormati kepada calon-calon induak-induak di bapai rumah nan gadang samarak koto, di dalam kampuang panghiasan dalam nagari. Iduik tampek manazah, mati tampek bakaua, ka bunuang-bunuang ka Madinah, sapayuang pai ka sarugo. Nan ketek indak tasabuik namo, nan gadang indak tasabuik gala. Pokok e tasungkuik di atok, talingkuang di dindiang, takanai di lantai. Ambo hormati, insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang-urang nan baiman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan ateh kalian bapuaso. Jadi, kito wajib bapuaso. Indak kitonyo sajo, sabalun kito juga diwajibkan bapuaso. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebagaimana diwajibkan orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Jadi untuak apo guno puaso ko? Saniang sajo. Untuak buko. Untuak apo kito bapuaso? Supayo imaik minyak goreng. Meningkatkan ketakwaan. La'allakum tattaqun. Capek ni kecil, ah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kito diwajibkan bapuaso untuak bertakwa. Urang nan sanang atinyo manyambuik bulan suci Ramadan, diharamkan baginyo jasadnyo dipanggang api narako. Sia nan namuah jasadnyo namuah dipanggang api narako? Ado namuah roti, ambo sado. Namuah dipanggang api narako sado. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kito bapuaso. Kito alah melewati, lah bara puaso kini? 24. Aduh, hampir. 23. Dua. Coba debat, boleh? Yo, 23, 23. Saminggu. Baik nak ado 23 maupun nan 24. Ado puaso hari Sabtu, ado puaso hari Minggu. Hadirin rahimakumullah. Kito lah melewati patangahan bulan suci Ramadan. Bulan suci ikolah diciptakannyo, turunnyo Al-Quran, turunnyo malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar dicaliak 10 ari ka rayo di hari-hari ganjil. Urang nan mandapekkan malam Lailatul Qadar, yaitu adalah urang-urang pilihan. Ndak samo jo preman gadang. Preman gadang copi di kadai nyo dapek malam Lailatul Qadar, ndak ka dapek, eh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, kito ingin mandapekkan bulan Lailatul Qadar. Urang nan mandapekkan bulan Lailatul Qadar, lebih baik baginyo 1000 bulan. Jadi, inyo baribadah lebih baik dari inyo 1000 bulan. Ciri-ciri malam Lailatul Qadar adalah tenang, sejuk, tidak ada keributan, maupun binatang atau manusia. Sejuk semuanya. Tenang. Ketika itulah malam Lailatul Qadar turun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mak pado malam iko, pado malam di patangahan bulan puaso ko diturunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Mangko sananglah kito katiko lah rayo ari seperti bayi baru dilahirkan. Sia nan namuah bayi, seperti bayi baru dilahirkan sabarayo ko? Cubo tunjuak tangan dulu. Ado tunjuak tangan tu, indak ado. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pado malam suci ko lah dipabanyakan bataubaik kapado Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Tubu ilallah ko tamasuak fi'il amar. Kan iyo ndak? Kalimaik apo fi'il amar tu? Perintah. Apo dia? Perintah. Ah, kalimaik perintah. Tubu ilallah, bertaubatlah kamu kepada Allah. Allah manyuruah awak bataubaik. Pado bulan suci ko lah taubaik akan dikabulkan oleh Allah Taala. Astagfirullah. Pado malam-malam, hari-hari tertentu. Di patangahan malam, bak contoh Nabi Isra wal Mi'raj. Di patangahan malam, bako ndak siang hari Nabi Isra Mi'raj. Siang hari jam 9 Nabi Isra Mi'raj nampak urang Madinah bukik tabang ateh. Bako malam, malam 27 Rajab Nabi Isra Mi'raj. Bako di sinannyo, malam 20 Rajab ko malam sangaik, barisiko pun namuah. Dak ado bulan nan ka pado pok lah. Malam bana. Itulah apo hakikatnyo Allah manyuruah Nabi Mi'raj kateh pado malam itu. Hakikatnyo adolah kito dibarasiahkan dari yang kalam ka yang tarang, dibawo dari yang kalam ka yang tarang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kito yang manyambuik bulan suci Ramadan ko, lai sanang ati? Ai. Di bana mano ko? Di bana. Banyak awak takicuah oleh dunia dahulu. Sabalun bulan suci Ramadan ko, banyak awak takicuah oleh dunia. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum min zikrillah. Wahai urang-urang nan baiman, jangan kalian tatutuik kapado Allah. Bakecek inyiak pandai basalawaik dulu. Dek ulang alah karajo kali ti dingin, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjarik, lah tinggi pulo sumbayang muga. Dek ulang alah duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari SBY lah sampai ka Yusuf Kala, lah itu ringan sakali, indak sabarek bariko Boni. Kalau lah tuo baru sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, dibao rukuak raso ka takokang, dibao sujuik namuah tajilantang. Kalau lah tuo payah. Wakatu zuhur karajo banyak, wakatu asar karajo sasak, wakatu magrib badan tatucak, wakatu isya badan lah litak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Bilo kito baribadah? Aduh, abih oleh dunia kasadonyo. Nan sumbayang ko lah kalakuannyo ado ampek, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Dalam kalakuan sumbayang ko, diasakan oleh diciptakan tubuah nan kasa. Apo asa tubuah nan kasa? Api, angin, aia, tanah. Tagak kalakuan api, mangko tagak dalam sumbayang. Rukuak kalakuannyo angin, mangko rukuak dalam sumbayang. Sujuik kalakuan aia, mangko sujuik dalam sumbayang. Duduak kalakuan tanah, mangko duduak dalam sumbayang. Dalam kalakuan ko mempunyai hakikat ado lo ampek. Mano hakikatnyo? Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuannyo angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur, sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnyo suhud. Bako ampek, sagalo banyak ado ampek. Allah Subhanahu wa Ta'ala nan acok diparintahkan malaikaik. Allah nan acok mamparintahkan malaikaik banamo malaikaik nan barampek, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Khalifah Rasyidin ado lo ampek, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabaik daripado si ampek pulo, Khadijah, Maimunah, Salamah, Salawah. Kok maangek badan ampek pulo ramuannyo, cikupai, cikarau, citawa, cikuning. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Itu kalakuan dalam sumbayang. Ado lo rakaat dalam sumbayang ka diambiak oleh anggoto tubuah. Zuhur bara? Anggoto. Ampek. Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar. Ampek. Duo mato, duo talingo. Magrib. Tigo. Tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan iyo, Mek, lah? Iyo. Isya. Ampek. Duo paho, duo batih. Subuah. Duo. Ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh-ateh, Mek, ndak ka bawah angok leh. Ba namo ero. Ujuang-ujuang e mati. Kok ka bawah, ka bawah, Mek, angok leh, ndak ka ateh-ateh leh. Anu namo ero. Ujuang-ujuang e mati dah. Ujuang-ujuang e mati pulo. Bagi urang nan maningga sumbayang subuah, barati paja tu lah mati. Urang nan maningga salat zuhur, indak punyo tangan, indak punyo bahu doh. Urang nan maningga sumbayang asar, indak punyo mato, indak punyo talingo urang tu. Urang nan maningga sumbayang magrib, indak baiduang, indak lo bamuncuang doh. Bagi urang nan maningga sumbayang isya, indak bapaho, indak lo babatih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nan ikolah mulai kito basumbayang taat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan salah urang didikan subuah tu sampai tadanga dek awak tu. Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? 1000 tahun indak sumbayang, indak baguno, apolagi 50 mati. Tak ado gunonyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kito pasti akan menemukan yang namonyo dengan kematian. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kolah kematian kolah nan sangaik dakek di kito. Takalo dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali pernah berkata, "Masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi untuk selama-lamanya. Masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tentu kapan waktunya." Tu mangkolah taat kito baribadah. Nyawo tu sampai itu dakek di kito. Ah, satu contoh. Ambo mambali oto. Ka oto ko di ambo untuak pai manceramah. Pulang manceramah, ambo sakik, ndak mungkin di rumah, babawo ka rumah sakik. Satalah tibo di rumah sakik, urang tibo manjapuik, malaikat tibo mancabuik. Kito mati. Apokah bisa ambo mamajuan oto ambo tadi? Jaweklah. Ndak. Samimik pun ambo mati, ndak bisa ambo bakuaso. Apo salah ambo diduduak di ateh oto tu? Nan mambali ko oto tu ambo. Apo salah ambo duduak sinan? Ndak bisa ambo duduak tidua gai. Ndak bisa. Pakak raso ka tacampak ambo tidua nyo dikaben gai. Kalau ambo mati, dikaben urang, ndak ka baik urang ambo doh. Picayolah. Tapi akhirnyo indak. Bacari oto buruak ambo, indak pakai paduduak, banamo oto ambulan. Antah mayik ka 4000 ambo di situ, antah ka 5000. Pokok e persatuan mayik-mayik barado di situ. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian dibawo ambo pulang, tabujua mayik di tangah rumah. Rami urang nan datang. Rami urang nan tibo. Yang namonyo sakik mati tangguang di diri sorang-sorang. Terputus semua cita-cita, musnah semua harapan, arti semua angan-angan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kok kayo awak, kayolah, nan sumbayang jan ditingga. Kok bapangkek presiden model Jokowi awak, bapangkeklah, nan sumbayang jan ditingga. Nan salah dipangkek ko presiden Jokowi lah. Indak. Tidur presiden eh. Wakilnyo sia? Ramin. Ipan. Ramin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Itu. Eh, Ustaz, ambo bagala harimau jantan. Manjadi rajo di tangah utan. Manjadi rajolah, nan sumbayang jan ditingga. Sampai bilo manjadi rajonyo, katiko datang urang baburu. Lalu harimau balari, lah ditangkok harimau tu, dikabek tangan jo kaki, apo ka dareh suaro harimau tu. Singa tu abih hakikatnyo. Eh, Ustaz, ambo sumbayang lah panuah maripaik. Nan duduak main kijok pinciang mato lah sia sumbayang. Itu manuruik ambo ndak panuah maripaik namo itu. Ndak putuih maripaik namo itu, putuih saraf namo itu. Urang nan putuih maripaik ko lamo sujuik e. Iko nan pesantren nan ado nan tahu. Kaji tasawuf. Urang-urang nan sato tawajuak, tarikaik tahu itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nan kito lah punyo baadaik. Adaik basandi ka sarak, sarak basandi ka Kitabullah. Adaik dipaguno urang di kampuang, sarak dibaraja oleh pesantren. Al-Quran itu pedoman kita. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tu mangkonyo kito manuruik saudaraku. Nanti yang minum adalah saudara-saudaraku. Jadi, batanyo sahabat, "Siapa saudara, apakah kami saudara engkau, ya Muhammad?" "Engkau indak saudaraku, engkau sahabatku." "Jadi, siapa saudaraku? Jadi, siapa saudaramu, ya Muhammad?" "Saudaraku adalah urang nan indak panah maliekku, indak panah basuo jo aden, tapi inyo panah baiman kapado aden." Cukup saginilah ceramah saya. Dah kekhilafan dan kesalahan saya minta maaf karano banyak lah tatidua. Seandai terbit bulan purnama, ternyata bintang tak muncul jua. Bila nanti kita berjumpa, semoga Allah ridho kita. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.